Sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia, da·alsalde Mongolbar sal ong·a, tarikde 7 March 2023 tarik ong·a. Ia pringni bako na·simangna anga mingdok koborrangko ra·bataiaha, uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Aro an·ching mingsa mingsa dake koborrangko niangna. Skanggipa koborara ong·aha, sak 12 Meghalayani minister-rang da·al ku·mikchetaniko dakanggen. Sak 12 council-ni minister-rang, jekon Chief Minister Conrad Sangma re·dilangengachim, uamang da·al salni bako Raj Bhavan-o Prime Minister Narendra Modi-ni mikkango ku·mikchetaniko dakangtoken. Koborni gitade, MDA 2.0 sorkario sakgni Deputy Chief Minister donggen ineba aganenga. Uamangara sakgnian NPP party-onin ong·gen. Uandake saksara gitcham Deputy Chief Minister Prestone Tynsong-an ong·gen. Aro uandake saksagipara Sniawbhalang Dhar ong·gen ineba aganenga. Uandake jean saksa NPP party-ni senior leader ong·a. Uandake sakgittam gipin minister-rangara Garo region-oni ong·gen, aro Khasi Jaintia region-rangonibade ong·anggen. Uandake uarangan uian NPP party-oni minister-rang ong·anggen. Uamangara Rakkam Sangma, Marcuise Marak, Abu Taher Mondal, aro dake Dr. Ampareen Lyngdoh, aro Comingone Ymbon ong·a. Aro dake BJP party-oni saksa minister ong·gen, uan AL Hek, UDP party-oni sakgni, uamangara Paul Lyngdoh aro Kyrmen Shylla ong·gen, aro HSPDP-ni saksa minister ong·gen, uan Shakliar Warjri ong·gen. Uamang da·al salni bako ku·mikchetaniko dakangtoken. Minggipin koborko niangskona. Anga darangkoba jakkale goe galatgipa ong·ja, inenba Conrad agana. Salni bako sak 59 MLA-rangni ku·rachakani ja·mano kobor ra·timgiparangni NPP party-na support ka·gipa MLA sak 32 ong·e chu·ong man·piloba maina UDP aro PDF MLA-rangko okamkua ine sing·anina Conrad Sangma aganchakaha. Niamni gita anga namen rongtale agangen. Da·o mande chu·ongana aro darangkoba da·o nangjana, anga jakkale goe galatna sikja. Darangkoba nangja inenba agana gita sikja. Indake dakenchimode ka·dongani dongjawaha. Uni a·selsa chingo sak 32 MLA-rang donggenchim ong·oba UDP aro PDF dolrangko anga okamkuaha. Uamang angko okama ine ong·ja, angasa uamangko okama inenba ua talataniko on·angaha. Ua agandapaha, MLA chu·onggenchim ong·oba anga niamni gita gibikkon apsan re·na nangnikaha. Chinga apsan neng·nikanirangko chagrongon kamrangko batanggimin salrango apsan ka·angaha. Uarangko anga gualja. Uni giminsa apsan team ong·enba ia changoba ka·taina aro uandake re·baenggipa salrangoba apsan kamrangko ka·taina inenba miksongenba anga uamangko okamataha inenba ua aganangaha. Minggipin koborko niangskana. Shillongni changketako namatna Meghalayani Secretariat-ko apchitatna miksonganiko Conrad parakata. Meghalaya a·dokni Chief Minister ong·na sienggipa Conrad Sangma Sombar salo Meghalayani ian Secretariat-ko gital building-ona aro dake Shillongoni a·palo rikna plan ka·aha. Jerakode Shillongo traffic-ni changketaniko namatna man·gen inenba ua parakangaha. Press conference ka·enba ua aganengon Secretariat-ni gital building-ko Mawpat area-o rikgen aro dolongrangkoba Barik Point-oni rikgen. Jerakode Shillong songjinmao traffic congested ong·enganiko namatna man·gen ine ua aganaha. Location-ko basee donmanjok, uandake master plan ka·ani process-ba a·bachengmanaha. Uandake adita jarangni ja·manode pilak design-rangan tariman·genok inenba aganaha. Bilsi 5-ni gisepo Shillong songjinmao traffic-ko changketani komigenok, maina administration building-an Mawpat area-osa ong·skagenok inenba aganaha. Secretariat building gitalni gimin mangmangkosan parakaigija Shillongo traffic congested ong·ani bidingoba plan ka·enga, dolongrangko rikna gita miksonganirangba donga inenba ua parakangaha. Sorkari Shillongni ba Shillong songjinmani changketaniko namatna gita bilongen raken krenge kamkoba ka·enga inenba aganangaha. Minggipin koborko niangskana. Border issue aro ILP implement ka·ani bidingoba chinga raken chanchienga inenba Conrad agana. Salni bako NPP party-ni National President Conrad Sangma aganaha, je uni party border issues-ko tom·tomao aro namatna gita krenge kamko ka·enga. Uandake a·doko ILP-ko implement ka·ani bidingoba ia changde center-ona bilake ra·anggen aro raken dabianiko dakanggen inenba aganangaha. Uasan ong·aigija Garo aro Khasi ku·sikrangkoba 8-gipa schedule-o ra·napna gita dabianikoba dakangkugen aro krenge dakanggen inenba aganaha. Ia changde uni sorkarini first priority-rangara maia ong·gen inenba sing·aniko dakon kam bang·e ong·katatanian, ian job bang·atanian ia chango ian priority-rangni mingsa ong·enga inenba ua aganaha. Uandake priorities-rang gipinrangba donga. Uandake ia kam ong·katatani mangmangsan ong·ja. Indiba gipinrangba donga. Indiba ian mingsa ong·a inenba ua talatangaha. Minggipin koborko niangskana. Me·chik MLA-rangko Women's Upliftment-na apsan kamko ka·na ku·mongata. NPP-ni MLA East Shillong-oni Ampareen Lyngdoh Sombarsalo uamangni dakna am·engako party-ni politics-ni a·sel sualjachina aganaha. An·ching an·tangtangni kam ka·na sienganiko politics-chi sualjana, divide ka·jana. An·ching apsan Women's Upliftment-na kamko ka·anio ku·mong nangrimenba kamko ka·na inenba ua ku·mongataha. Me·chikrang MLA sakgittamsan aro uandake komiana suk ong·gijaniko parake me·jaskangode sakbri MLA dongachim me·chikrang, indiba ia changde sakgittamsanaijok inenba ua duk ong·e aganaha. Uandake gipin sakgni me·chik MLA-rang baksa a·doko me·chikrangni problem-rangni bidingo apsan kamko ka·na ineba ku·mongataniko dakataha. Uni nangnikanide me·chikrangni aro bi·sarangni safety aro security-ko Meghalaya a·doko simsakbate kamko ka·na gita nangenga inenba ua aganangaha. Minggipin koborko niangskana. HYC dol pilak Meghalayani political party-rangko uamangni manifesto-ko chu·sokatjaode a·dok gipokko jingjegatgen inenba mikrakataniko dakanga. HYC ian NGO dolni gita Sombarsalo pilak political party-rangko jemangan MDA 2.0 sorkarini baksa bakrimengachim uamangni manifesto-ko chu·sokatjagenchim ong·ode a·dok gimikkon jingjengatskagen inenba uamang aganaha ba dake mikrakataniko dakataha. NPP aro UDP party ge·gnian uamangni manifesto-o ILP-ko a·doko implement ka·gen inenba manifesto-de ku·rachakaha. Aro UDP party-de MOU-ko review ka·na gitaba ku·rachakaha ian border issues-ni bidingo. Indiba NPP party-de review ka·jawa inenba rongtalen agananiko dakskaengachim, da·ode maiko dakgen uamangara inenba aganenga. HYC-ni President Robert June Kharjahrin aganaha. NPP party-de state reservation policy-ni bidingode chanchianikon dakna gita jechakenga. Indiba UDP party-de examine ka·nade aganskaenga. Personal interview-ko bon·atgen ineba aganenga. On camera interview-ko dakskagen inenba aganskaenga. Sing·anide UDP party an·tangtangni dakna am·aniko dakgenma dakjawa? Maina uarangde chadamberangna nangchongmotgiparang ong·enga inenba uamang aganaha. Uandake BJP party-ni manifesto gitade boundary problem-ko settle ka·genok, matchotatgenok. Uandake corruption-ni kosako enquiry ka·gen inenba uamang manifesto-o ku·rachakenga. Uandake lak 5 kamrangko ong·katgen inenba BJP party manifesto ku·rachakaha. Uandake kamgri manderangna 1000 prak on·gen ineba ku·rachakaniko dakenga. BJP party ba MDA 2.0-ni ia sorkarini bako ong·engon uamangni ia ku·rachakgiminko chu·sokatgen inenba chinga ka·dongsoenga inenba HYC aganenga. Ong·jagenchim ong·ode ian a·dok gimikchin jingjengatanirangko dakangskagen inenba mikrakatanikoba dakangjolaha. Ia pringni koborrangde iano matchotjok, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.